Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu al-ashrun. Hadis ingkang nomor 2. An Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari Al-Badri radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Mas'ud dawuh ngeten, qala nate dawuh sapa Rasulullah utusane Gusti Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh beliau, inna mimma adrokan nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma syita. Inna mimma teman setuhune iku setengah saking perkara adroka kang nemu sapa anasu menungso, nemu min kalamin nubuwati saking kalam nubuwah, saking syariate para nabi ingkang sampun terdahulu. Al-ula kang pertama, idza lam tastahi utawi dawuh idza lam tastahi, maknane idza lam tastahi ing dalem nalikane ora isin sapa sira. Fasna mongko nglakonono sapa sira, nglakonono ma ing barang utawa perkara sita kang karep sapa sira. Rawahu riwayataken hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Hadis ingkang nomor 2 niki nyritakaken tentang al-haya'u minallah, nyritakaken tentang isin, sifat isin datang Gusti Allah. Terus hadis niki menurut pendapat Imam Nawawi. Iki maknanya ngeten. Terus hadis niki ada 3 pendapat. Iki sing kula sampaikan, sing pertama pendapat Imam Nawawi nggih, ingkang ngarang kitab Arba'in An-Nawawiyah niki ingkang sakmenika kita ngaos. Beliau berpendapat lek kapanane sampeyan ajengi nglampahi napa mawon, ajengi nindakaken napa mawon, delalah menurut hati kecil niku boten isin sampean. Tegese umpama didelok wong boten awon, munggo jenengan, munggo syariat nggih boten awon. Nah, lak wis kados ngoten niku fasna masyita, silahkan dikerjakan. Tegese standar atau patokan awake dhewe nglakoni perkawis niku diukur dari hati kita. Lek kapanane hati kecil kita menilai bahwa andai kata saya melakukan pekerjaan ini tidak melanggar, ketika saya melakukan pekerjaan ini tidak dianggap salah, maka pekerjaan ini boleh-boleh saja untuk dikerjakan. Karena apa? Secara tabiat sifat malu ini yang mendasari takwa. Takwa itu berarti mengerjakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Nah, takwa niku
mau tidak mau ada campur tangan sifat al-haya, sifat malu pada diri kita. Jadi krono awake dhewe isin, akhirnya awake dhewe ngedoi. Krono awake dhewe isin nek nglakoni ngene engko dicacat karo manusa. Akhirnya awake dhewe ngedoi. Krono awake dhewe isin karo Gusti Allah nek nglakoni iki oleh dosa, akhirnya awake dhewe ngedoi. Lah niku antara haya dengan takwa masih sangat erat hubungannya, sangat erat. Nah, terus menurut pendapat Imam Nawawi, lek kapanane awake dhewe ape nglakoni sesuatu napa mawon, iku delok-delok riyen. Iki engko mau tak lakoni apik apa elek. Umpama tak lakoni beresiko napa mboten. Umpama tak lakoni aku engko diwodo kalih tangga kang kiwa napa mboten. Nek kapanane mboten berarti kan mboten izin. Lek mboten izin monggo angsal dilampahi. Tapi lek izin ojo dilakoni. Maksudnya ngoten. Semisal ya perkawis napa mawon jelas tanggane duwe pelem mateng utawa katesnya mateng ning ngarepan omah tapi gadane tanggane. Nah iki kira-kira umpama dhewe langsung menek ora tembung gak kadek permisi isi napa mboten. Ya. Ada izin ya? Lah normal yang mesti napa izin. Tapi sih gak izin. Bukan normal. Nah iku. Umpama ning sebelah dhewe nek sawah nek kebun di sini tanduran naga. Nagane wis abang apa ki panas-panas. Ngawe-ngawe. Tapi kan nagane tetanggi, nagane dia, senes nagane awake dhewe. Lah iki lho umpama terus awake dhewe mlebu ujug-ujug mangan. Lek kapanane diraos izin ya berarti itu jangan dikerjakan. Tapi lek wis gak izin ya berarti wis padha karo sing mlaku-mlaku kae. Nah, monggo lek niku wis los niku. Nah, niku maksude sing dikarepaken hadis niku monggo Syekh Imam Nawawi pengarang kitab Al-Arba'in Nawawi kados ngoten niku wau. Jadi wis gak izin berarti itu menunjukkan bahwa hal itu boleh untuk dikerjakan. Contoh sampean maem, sampean ngombe, sampean jagongan karo kanca, sampean dolan bareng, niku hal-hal yang mubah sifatnya. Hukumnya mubah, andai kata kita kerjakan, pasti kita tidak akan menanggung rasa malu. Maka fasna masita, monggo saged dilampahi. Nah, menurut pendapat yang kedua, dan ini sebagian ulama berpendapat pendapat yang kedua niki lebih unggul. Dapatnya ngeten. Hadis ini menjelaskan bahwa lek sampeyan wis gak duwe izin, ida lam tastahyi, kapanane sampeyan wis gak duwe izin iki maksudnya iku wis keterlaluan. Wis pedot saraf takwane kali saraf malune, maka awakmu bebas nglakoni apa wae. Fasna masita, fasna mengko nglakoni sapa sira ma ing perkara sita kang ngarepaken sapa sira. Silakan apapun sampean boleh mengerjakan, tapi ingat nanti di akhirat pasti akan ada pembalasan atas semua amal yang kita kerjakan. Jadi ini fasna masita ini perintah tapi sekaligus ngeden-ngedeni. Ya ngeden-ngedeni. Tunggalnya dhewe lan ngeden-ngedeni cah cilik ngoten niku. Ono munggah ono wis terus. Dadi rohane munggah pelem nggih, pun ngarepane. Hai. Mau gawe pucuk. Yo terusno ngono. Terusno. Engko lek
kepleset ceblok tanggung dhewe rasane. Nek kados ngoten niku. Nah, terus dua pendapat ini sama-sama benar sebenarnya. Dalam konteks logika itu benar semua. Maksudnya ancaman di Al-Quran itu banyak sebenarnya. Di hadis juga banyak yang menjelaskan tentang perintah untuk melakukan sesuatu asli itu dilarang. Sesuatu itu asli dilarang tapi ternyata diperintahkan secara syirot. Itu berarti menunjukkan bahwa lulu yo lakon-lakon tapi gue kudu siap nanggung resiko, siap menanggung akibat dari perbuatan yang dikerjakan. Bukan perintah dalam arti bahwa yang diperintahkan itu perkara bagus, bukan. Karena begini, kaidah asal, hukum asal dalam kaidah fikih itu mengatakan segala sesuatu yang diperintahkan oleh Allah itu pasti mengandung unsur kebaikan. Sebaliknya, segala sesuatu yang dilarang oleh Allah itu pasti mengandung unsur kemadaratan atau efek negatif. Nah, itu kaidah aslinya seperti itu. Berarti ketika ternyata Tuhan atau dalam redaksi hadis, dalam redaksi Al-Quran, kita dibebaskan untuk berbuat apapun, padahal nyata-nyatanya tidak semua hal itu hukumnya halal, maka perintah itu pasti dimaknai sebagai tahdid atau menakut-nakuti, bukan perintah secara hakiki, tapi perintah dalam konteks ngelulu atau menakut-nakuti. Ya yang didendeni wedi ora budal tenang akhirnya. Nah, tapi bagi orang yang punya pandangan masih normal, insya Allah bisa memaknai bahwa perintah itu bukanlah perintah yang sebenarnya, perintah yang hakiki, melainkan hanya perintah dalam konteks untuk menakut-nakuti agar kita bisa untuk lebih mawas diri, agar kita bisa lebih untuk berhati-hati di dalam mengambil sebuah sikap. Nah, kemudian bahas masalah al-haya. Hayanya ada dua, al-haya'u haya'ani. Haya itu malu itu ada dua. Yang pertama adalah al-haya yang merupakan bagian dari iman. Wong duwe isin niku sae krana isin niku bagian dari iman. Iman niku mau nggak mau pasti memasukkan unsur sifat malu. Krana dhewe isin lakoni iki, akhirnya dhewe purun iman. Maka iman dan takwa niku salah satu ruh yang mendukung adalah sifat al-haya. Dawakan al-haya'u syu'batun min syu'abil iman. Jadi malu itu adalah salah satu dari cabang iman. Nah, malu sing bersumber dari keimanan adalah malu ketika kita berbuat kemaksiatan. Malu ketika kita mau menzalimi orang lain. Itu adalah malu yang benar, malu yang memang dalam track jalur keimanan. Tapi ada malu yang kedua ini, malu sing menunjukkan sifat lemah, malu sing menunjukkan sifat akharu min ajizin. Sifat malu yang kedua adalah sifat malu yang sebenarnya andai kata dikerjakan itu sah-sah saja, tapi dia gak gelem nglakoni, gak gelem. Alasannya jadi izin. Itu hakikatnya sebenarnya andai kata dia mengerjakan ya enggak mendapat dosa, enggak mendapat celaan dari orang, tetapi dia tidak mau mengerjakan murni karena dia tidak mampu atau lemah nih gua, enggak punya greget. Contoh ngeten. Kadang-kadang awake dhewe niku nyedeki wong soleh niku perasaannya sungkan apa isin? Ya, isin sing bener nopo ta? Itu aneh ya. Tapi yang dia mau nyedeki orang non soleh, nyedeki liyane kiai, liyane wong sing alim itu perasaan biasa nih. Tapi lah nyedeki orang-orang sing
semestinya kita dekati, yang semestinya harus kita dekati para kiai, para tiang-tiang sing alim, tiang-tiang sing solih, yang diharapkan nurnya bisa menerangi batin kita. Nyata-nyatanya awake dhewe itu cenderung apa? Sungkan mbok isin. Nggih. Nggih. Sampeyan cobi ningali teng masyarakat sing suwan teng kiai karo masyarakat sing suwan teng perapatan kata sing pundi? Kata sing suwan teng perapatan warung-warung pinggir-pinggir jalan tonggo-tonggo. Tapi sing suwan teng kiai juar pas wae butuh tok kan. Pas wae ape tandur, pas wae apa nek. Nggih kongkon-kongkonan asli kiai iki nggih kongkon-kongkonan kok asli. Terima nggih kongkonan. Yes, ngoten niku. Jadi itu malu, tapi malu bukan termasuk malu yang sifat terpuji. Karena malu ada dua, ada malu yang terpuji, ada yang tidak terpuji. Maka dari itu, dari dua pembagian malu ini kita harus bisa menempatkan malu itu pada lebih memilih malu pada yang benar, yaitu malu dalam rangka takut kepada Allah atau takut mengerjakan hal-hal yang tercela. Kalau hal yang baik, maju mawon. Termasuk begini. Sekarang saya contohkan, gua mau aku ngaji kitab ini digenteni karo Pak Ali. Itu kan nggak salah ya, nggak salah dan sah-sah saja. Tapi kira-kira bagaimana? Sebenarnya itu atau siapapun saya siap untuk diganti. Karena cara itu kan latihan. Sebenarnya kalau kita ini ya nggak ya apa itu namanya nggak merasa bisa, tapi karena tanggung jawab, karena ingin berbagi apa yang sekiranya bisa untuk dibagi ya. Numpat-numpat kita buat apa-apa. Ya cara diukur bahwa kemampuan saya sebatas segini, semestinya saya itu nggak layak ngisi-ngisi itu buatan layak. Cara diarani malu ya aslinya malu, tapi berikut malih diterjang mawon. Jadi kersane nopo ya kersane latihan bahwa ternyata berbuat baik itu butuh mental. Berbuat baik itu butuh mental. Sehingga ketika kita sering berlatih, mental semakin tumbuh, mental semakin kuat, maka kebaikan akan semakin menebar, semakin banyak dirasakan oleh umat. Jadi itu makna dari hadis yang nomor 20 wow. Mugi-mugi saged manfaat dateng kula lan panjenengan sedaya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana.